Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tiko mai qo ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, kei kemuni tale ga na sema sara tiko mai qo na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Sa tekivu tiko na noda veinanumi ena sere ena yakavi nikua. Ni dou sa bula vinaka na ilawalawa ni cakacaka tiko qori na tabana ni tabaiyaloyalo na Survivors. Dou bula vinaka tale ga na wekaqu mai na Waisomo mai Beqa, ira kece sara mai Ono-i-Lau, ni bula vinaka na iTaukei kei na Qovuqovu, Epeli Masilawa. Bula vinaka Nasen Tiki, e Kalo Street mai Kinoya, nanumi tale tu ga yani kina o brother o Sevesi Vatudau kei Epeli Masilawa Junior. Kei a vakabibi ga na veinanumi qori vua na noqu daulomani o Gabriel Small, sema sara tiko mai Sydney East mai Australia, ena yakavi nikua na veinanumi nei Ameniasi Ledua. Na aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energies Service Station, Viti FM, Suru na Belo. Qo nomuni itokani Mike Radua. Sa kunekunetaki ira, au na dredre. Kerekere ga qai share-taka tiko na video. Share-taka tiko na video vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Dua nodratou totoka na matasere nei Josefata Vetaukula kei na Maloma ni Tobu kei na iVaukura, na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Daru rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai lesuvi iko tale mai na Viti FM Suru na Belo. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh rich chocolate, luscious lemon, moist vanilla, and chocolate lava cake mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. Vakarauta vinaka na kena tubu. Totolo na nomu via kerea sede. Rawa ni o loan me yacova sara e ono na yabaki. Rawa ni vakacuru ilavo me tekivu na 10 na pasede. E daumaka sara ki dua nomu motoka vou vei Credit Corporation. E rawa ka sa dola tu qo. Ni o taqomaki ena mortgage insurance cover me 12 na vula ka sega ni saumi na motor prevalence care vei Fiji Care. Email talk to us at creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures, your finance partner for 30 years. Dua ga na gone yalewa mai Rotuma tu ga na nona vakayakavi. Ni kua ni leqataka, koya gone yalewa koya job tu ga i ke. Kua ni baci lako vakatani na nomu vakasama de mai dua na gone yalewa mai tuba, mai drop vakayakavi. Koya job tu ga i ke. Kina na iyaya ni loma ni vale, na iubi ni loga, latilati, kei na vuqa tale. Sikova e dua na sitoa nei Minos i Ba, Lautoka, Nadi, Sigatoka, Tavua, Rakiraki, Labasa, Suva, se Style Check Ba. Minos, your family's one-stop shop. Share the goodness of magic. Share the goodness of joy. Share the goodness of Anchor Milk with every girl and boy. Good calcium for strength. So na baci taro sara mai. Ei, Mike, o cei mai drop taka na chow ya? Sega, e koya neitou gone yalewa ga ena front desk. The goodness of Anchor Milk. Build stronger family. Vinaka ni sa bula vinaka tale ena Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Au na vakabula tu yani vei Del CD, cola vinaka naita, o koya ga i Namatakula, Baravi, mai Nadroga. Cola, cola vinaka. Atunaisa Bogi Tini, Cunningham, Cunningham Tabadua, vata ga kina vei Lu Tinai Senimili, bula re Mike, vuvale Welesi, e Namama, vei iratou na taravale tiko oqo, o Turani, o Matai Tevita Turagasau, o Tapati vata kei Tapau Sare. Vinaka vakalevu Siteri Marama, sema tiko yani qo American Samoa. Vata ga kina vei Poasa Qalo Kivuya, ni bula vinaka qo ga e Lautoka, Kameli Vukula, bula vinaka naita, Inoke, Vilimoni, o Kini, o Saimoni, o Joe, o Lai, e Niusiladi, keitou sema sara tu yani qo e Taranaki. Bula vinaka Salusalu Drau Kelera, ni bula vinaka turaga naita, na vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Liti Buna Vereivalu, votai na lewe ni koro kece sara, e Vatu Korosia, na vua kece, mai Naitasiri. Apisalome Nakauciri, ni bula vinaka saka, kerea tiko ga na sere ka tarava me qai nanumi kina vei keitou e Laie mai Hawaii. Qai loloma sara tu yani vei rau Tade vata kei Voliti. Bula vinaka Maria Dikove, bula re qo ga mai Navatu, Kubulau mai Bua. Na Sonisoni Island, sere ka tarava qo me qai nanumi kina o Ilivani Matakibau, e vuli lesoni tiko qo e vale. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Navatu, Kubulau mai Bua, mai na yanuyanu o Nasonini, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Ni bula vinaka na lewe ni matacakacaka vei kemudou kece sara na job tiko qori na survivors. Ni bula vinaka mai na Waisomo mai Beqa. Sa vakabula tu yani o Aminiasi Ledua ena yakavi nikua, vakabibi tiko ga vua na nona daulomani o Gabriel Small. Vinaka, ni sa bula vinaka. Kevaka o sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, o sa vodo tiko na minibus, na taxi se na basi, mo sa qai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka edai. Bula vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Qai kerekere ga, qai share-taka tiko yani na video vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Bula vinaka, my brother Tem, Tem Waiku. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Qori na voqa ni domodrau na veitamani mai Mavana, Vanuabalavu mai na Yatu Lau. Ia, rau sa vakatikotiko tudei mai Brisbane, Australia, Balekoroi kei Tumudu, ena sere makawa sara ka ratou a lagata na caucau ni Dalai Setura ena veiliutaki maqosa nei Ovini Balainamau. Na sere Raucivari, na Raucivari ni vakadewataki na vosa vakabau kei na balabala e rau sisi. Qo na sisi, sini sisi tu ni vaqara dua na ka, na sisi ni gunu yaqona. A delicious secret of mine. It tastes so perfect and so divine. A bite of my favorite Tucker's. It turns my frown right upside down. It's Tucker's ice cream, oh, Tucker's ice cream, just for you and me. Anytime I need some love, it's Tucker's ice cream for me. Go on and treat yourself to Tucker's. It's the taste that we all love. Go on, treat yourself to Tucker's. O sa tu vakarau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857 se 3307811. FNPF, securing your future. O Vinod Patel e marautaka tiko na nodratou siga ni sucu. Ratou na solia tiko vei iratou e lewe tolu me ratou na marautaka vata kei iratou na siga ni sucu oqo. Lewe tolu eratou na gole yani e Dunedin e Niusiladi, lai saravi iratou na noda matatimi ni Drua ena nodratou sota kei na matatimi ni Highlanders. Vakayagataka ga e 100 na dola se sivia mo curu ena veisisivi. E sa tekivu tu oqo, yacova na ika5 ni Me. Caka na draw ena ika8 ni Me, ka vuka yani ena ika28 ni Me. Kakua ni calata, sa dola tale tu ga oqo o Vinod Patel e Nakasi. At Vinod Patel, for your complete home and building. Vinaka tomani ka vakuria tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Apisalome Koro. Sema sara tu qo mai na Lokia Farm, ni bula vinaka, Torika Rokovesu Balei na Siga. Bula vinaka naita, kerei tu ga na sere ka tarava, me qai nanumi kina vei keitou o Talei, o Kalara, o Ta Unaia, o Jona kei Tinai Jerry, Navaka Noco ga qo. Bula vinaka Mesa Mata, drau bula vinaka tikina, sa vakanuinui vinaka tiko yani, Mesa Mataki, Matani Koroca, e Kadavu, Nakasaleka, Lawaki. Vinaka vakalevu Junior Mala Lifuka, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua e Whangarei, Niusiladi. Sere ka tarava qori me qai nanumi tu ga mai kina vei keirau na Grog tiko qo, vaka tale ga kina vei Waqalevu, vakataki tiko na sere qo vei keitou na Matayadra tiko qo ena HFC Bank Stadium. Na sere ka tarava qori, me keitou qai bau nanumi kina. Vinaka vakalevu Waqalevu, vei kemudou tale ga na squad ni Yadra tiko qori mai na HFC Bank Stadium, dou sa bula vinaka. Mesa Mata, qai vakauta ga na loloma qori i na koro, i Nakaile Tokatoka mai Tailevu. Dou bula vinaka o Mesa Mata. Vei kemudou mai Nakaile, sa loloma sara tu yani o koya i na koro ena yakavi nikua. Bula vinaka Bitex, Bilai Pou, na sere ka tarava me qai nanumi kina o Malakai, o Wongsi, Raogo, o Mere Kalauniviti Vakawaletabua, o Joji, Joji Vakawaletabua, e na Kalou ga qo, o Laisa, vaka tale ga kina na veinanumi tiko yani vei Tem Waikung. Vinaka vakalevu taciqu. E vei na vanua o baci vakararai tu kina qori me sa bai dua na losi ena dua na vanua qori. Vakanuinui vinaka tu yani vei Tem Waikung ena yakavi edai. Au na vakabula tale tu ga yani vua na turaga na iTaukei na Qovuqovu, Epeli Masilawa. Sema tiko mai na Kalo Street mai Kinoya, bula vinaka. Na sota mosimosi e rui totoka. Vinaka, sa na cava tale ga ke na noda veiraici tiko ena monalivaliva ena VTFM YouTube channel kei na VTFM Facebook Live. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, qai share-taka yani na video vei ira na nomu friends. Vinaka, ni moce.